Rasulullah adalah untuk menyelamatkan manusia dari neraka, supaya udép dunia nyoe bahagia, di akhirat juga bahagia. Cara Rasulullah untuk neupeuseulamat manusia nyoe dari dunia dan akhirat, bahagia dunia dan akhirat, yaitu dengan neubri ileumé. Ileumé nyang neuteurimong lewat Jibrail, baik ileumé nyang menyangkut dengan iman, juga menyangkut dengan ibadat dan amal saleh. Maka, hal yang paling beruntung tanyoe hamba Allah udép lam dunia nyoe apabila mampu tamanfaatkan kehidupan dunia nyoe semanfaat-manfaat jih, semaksimal-maksimal jih. Baru bermanfaat umu dan usia udép lam dunia apabila tafungsikan untuk kebaikan. Adapun geutanyoe tamita fasilitas udép, makan, minum, pakaian, teumpat tinggal, nyan supaya geutanyoe mandum mangat ék tabeuramal, taisi kehidupan geutanyoe beuramal untuk akhirat. Hal yang paling mengerikan, yang mengerikan adalah saboh hadis Rasulullah. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Lau alimtum ma alimtu, labakaitum katsiran wa ladhahaktum qalila." Kalau kamu tahu apa yang aku tahu, sungguh kamu selalu menangis dan sedikit ketawa. Meunyoe tateupeue peue risiko menjadi manusia. Jadi manusia nyoe diciptakan lé Allah nyoe kon untuk meu'en-meu'en, kon keu meu'en, serius. Maka dalam hal nyan, resiko siapa pun nyang jeuet keu manusia nyan mandum teurimong resiko. Ibarat jih lagée ureuëng lahé u donya nyoe, persis lagée ureuëng rhot lam laôt. Rhot lam laôt atau rhot lam ie raya. Ie raya nyang brat. Resiko jih korban. Meunoe lah, siapa pun bayi nyang lahé keunoe u donya nyan lagée ka rhot lam ie raya. Tugaih peuseulamat. Tugaih mandum-mandum peuseulamat droe. Ngon peue peuseulamat jih? Pertama, beriman, yang kedua, beramal saleh. Dan udép selalu mengajak manusia pada kebaikan. Nyan cara peuseulamat droe. Meuhan han seulamat. Meunyoe lagée lahé meunan laju keudroe, ileumé tan, iman hana, hari-hari dak beramal kebaikan, nyoe rugoe dan berbahaya. Maka lé geutanyoe watée taperingati uroe lahé Nabi, nyang peureulée taingat inti daripada misi Nabi adalah untuk neupeuseulamat tanyoe dari neuraka. Meunyoe donya nyoe, seulama gohlom trok ajai, sabe seulamat. Asai gohlom trok ajai, gohlom habéh umu, sit seulamat. Tetapi yang pasti, pada saat jih akan takeubah donya nyoe untuk seulama-lama jih, siapa pun. Nyoe tanyoe nyang udeb-udeb nyang jak keunoe malam nyoe. Nyang ka duek-duek sinoe. Sang hana meusidroe pih nyang hana meuninggai ngon nyang satu umu seupeurgaulan, malah leubeh muda. Ci ingat-ingat ya. Jadi malam nyoe mantong jeuet tajak-jak. Na acara inoe, Gampông Simpang jeuet tajak keunoe. Tapi na ngon geutanyoe, malah kon sidroe, kon dua droe. Ureueng nyoe hana jak-jak di lagèe nyoe. Hana lé geujak bak majlis taklim, hana lé geujak u blang, hana lé geujak saho. Na nyang hana ngon lagèe nyan. Ci ingat, sidroe-droe padit droe na ngon nyang ka teuk umu atau leubeh muda, tapi uroe nyoe ka geuwoe bak Allah. Pasti na nyang teuingat, nyang hana teuingat tapi na. Maka tanyoe beuruntung, malam nyoe mantong jeuet tajak-jak. Mantong jeuet meuratéb-ratéb keudroe. Mantong na umu. Tapi beda teupeue. Bak saboh saat lagèe ureueng nyan. Syedara geutanyoe, ureueng chik tanyoe, adoe geutanyoe atau keurabat tanyoe nyang ka woe bak Allah, roh mantong udép lagèe geutanyoe tadi. Jak-jak bak ureueng maté keudroe. Khém-khém keudroe. Geupike nyan jak-jak bak ureueng maté tok, sabe-sabe jak bak gob maté. Tiba-tiba, ka ijak bak maté geuh nyan. Nyan ci jak kalon jak bak makbarah, bak teumpat kuburan. Kuburan nyang ka trép-trép. Nyan ci duek ci reunungi nyan. Nyan tuboh nyang ka meutanom lam tanoh nyan. Nyan peureunah udép lagèe geutanyoe cit. Na nyang kaya, na nyang gasien, na nyang seunang, na nyang susah, na nyang tari, na nyang hana tari. Uroe nyoe ka abéh lam tanoh. Oh muda, ureueng nyan ka lheueh geurasa muda, sehat pih ka lheueh geurasa sehat. Tapi uroe nyoe mandum hana lé suara, hana sapeue. Ka geuwoe bak Allah. Coba bayangkan untuk diri sendiri saat-saat menjadi jenazah. Ci kalon siat ateueh tuboh droe. Tanyong, pajan tuboh nyoe jeuet keu jenazah? Iginiring, na ureueng rhot ie mata, kira-kira soe nyang rhot ie mata? Iginiring tanyoe. Dan peue arti ie mata nyang irhot iginiring tanyoe? Hana arti sapeue. Nyang beurarti saat nyan, nyan kheueh iman, ilmu dan amal. Pajan tareumpok ata nyan, nyan kheueh seulama tanyoe udép lam donya nyoe. Maka beuruntung tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tawarisi cara, modal untuk bahagia dunia dan akhirat. Karena modal untuk dunia dan akhirat nyan, untuk bahagia dunia dan akhirat, nyoe mandum-mandum tanyoe mampu, secara adat mampu. Siapa pun mampu. Memang meunyoe ureueng gasien, tausaha beukaya, nyan hana teuntèe mampu, kadang hana modal. Meuseu taneuk peugöt toko, hawa keuneuk peugöt toko, bangun toko, hana péng. Hase, he. Tapi meunyoe untuk mita syurga, mandum na cara. Peurtama mita ileumèe. Ileumèe untuk woe u akhirat, asai tatem mantong na cara. Karena ureueng bi ileumèe untuk akhirat, hana meucéh peue upah. Pri. Boh tanyoe watée tajak beuet, na geutam nyoe hana péng hana jak beuet. Tajak majlis taklim, droeneuh hana bayeue nyoe, hana keuci, teubiet, na meunan? Hana kan? Pri kan? Oleh nyan ibadat. Meunyoe ibadat, phon ilée ngon até pih jeuet ibadat. Ibadat hati. Nyang na ileumèe kiban cara hati selalu beramal dan beribadah, kheun amal batin, amal hati. Nyan pih hana lé pangkai. Paléng na pangkai, na pangkai. Nyang peureulée pangkai nyoe taseumayang. Nyoe taseumayang ka peureulée pangkai, bloe ija ngon tôb ora. Tapi tateukeudi biet, hana ija ngon tôb ora, maka boh donya tan na ija. Meutalôn pih jeuet, nyoe biet-biet hana ija. Ureueng kayèe pih tangan teutôp meuseujid ora, sapeue that. Tapi nyan jareue hana mungken na. Jadi, jalan ke syurga sebenarnya murah. Murah that untuk bak syurga. Cuma pakon keu jeuet brat? Brat sebenarnya karena beban perasaan. Hai tem perasaan tu. Beu-o. Nyang hék keu bak lawan beu-o nyan. Bak didik nafsu bèk beu-o. Nyoe nyang hék. Seandai jih hana nafsu, nafsu nyang brôk, selera nyang hana gèt, mandum dijaga soe syurga. Tanpa nafsu bak manusia, ndak ada siapa pun yang bisa menggoda. Setan han sanggup igoda tanyoe, dunia han tergoda. Maka lam hal nyan, bak malam nyoe, ingin takaji saboh pernyataan Rasulullah, hadis Rasulullah, nyang beutôi-beutôi solusi untuk tanyoe udép, untuk seulamat dunia akhirat. Nyang hadis nyan gampang, tabaca gampang, tu'éh. Nyang hék tapeubuet lagèe. Peue hadis nyan? Geukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqullah haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Nah, nyoe kamoe tukang beuet-beuet nyoe nyan hadis nyan, nyan ka aju mafai lancar, sirap lueng jeuet afai. Ingin selamat bahagia dunia akhirat, amai di hadis nyoe mantong, insya Allah bahagia dunia akhirat selamat. Pertama apa? Ittaqullah haitsuma kunta. Takut olehmu pada Allah di mana saja kamu berada dan kapan saja. Arti jih, di dalam tajalani kehidupan, tugas jih hanya menjunjung tinggi perintah Allah dan menghindari larangan Allah. Kapan saja, di mana saja. Tapi teuingat keu Allah, teuingat keu aturan Allah. Seluruh aktivitas tanyoe, diam, bergerak, berbicara, mandum-mandum tasesuaikan dengan aturan syariat, aturan Allah. Lheueh nyan, boh ka geupeurintah di mana saja, kapan saja, takwa keu Allah, menjunjung tinggi perintah Allah, menjauhi larangan. Tapi nyang nama jih tanyoe manusia, han sempurna, hai 24 jam terus-menerus lagèe nyan. Sering terjebak dalam kesalahan. Ka lheueh roh meupeubuet dosa, ka lheueh roh meupeubuet keusalahan. Hai, haitsuma kunta. Nyan peue solusi jih? Wa atbi'is sayyi'atal hasanata. tamhuha. Kalau sudah terlanjur berbuat dosa dan salah, jangan lupa iringi dengan kebaikan yang membayar kesalahannya. Nyan pola udép ureuëng beriman. Hai tanyoe hana maksum dari dosa, manusia biasa. Liro lé, rencana-rencana han lé, tapi liro lé lom. Ka meunan jih. Hai ka meunan lam ileumèe Allah. Solusi jih, meunyoe ka rôh lam keusalahan, bèk tuwoe-tuwoe peubuet keubaikan untuk mengimbangi keusalahan dan melebihi keusalahan. Meunyoe geutanyoe ka rôh lidah nyan tapakèk bak dosa, tameututoe dosa, cok bagah-bagah lidah nyan pakèk bak keubaikan, berzikir, beristighfar, baca Al-Quran. Jadi lidah nyan bèk murni hanya untuk tapakèk bak nyang kuto-kuto, untuk kotoran dosa. Pakèklah bak nyang baik-baik. Pokoknya, asai ka na keusalahan, merasa sudah berdosa, bayeue ata nyan ngon keubaikan. Nyang bèk mutang-mutang hana bayeue-bayeue. Di ureuëng mutang hana bayeue meunan lah ureuëng meudosa hana peubuet keubaikan. Ka han ék geutanyoe singoh uroe akhirat di dalam level muqarrabin, level tinggi, ureuëng hebat-hebat di syurga, sikureueng-kureueng jeuet keu ashabul yamin. Singoh watèe tacok kitab amalan, kon ngon jaroe wie, ngon jaroe uneuen, jeuet keu peunghuni syurga. Walaupun hana hebat, tanyoe duafa-duafa syurga lah. Peuti duafa-duafa deh. Kon jeuet cit keu di malam neuraka. Walaupun hai tabanding watèe. Maka tanyoe harus cerdas. Peue keubaikan nyang gampang tabuet? Oh, tanyoe na harta, peubuet keubaikan ngon harta nyan. Lôn nyoe deuh dosa, bah beuleu lôn meuseudeukah. Bah beuleu lôn bantu ureuëng gasien. Sikureueng-kureueng na ngon bayeue dosa-dosa. Oh, hana harta. Nama dia nanti pula tu. Cuba baca Quran dulu tu. Ya, hana payah beupakai. Meunyoe na teunaga, beramal kebaikan dengan tenaga. Selalu ada cara. Nyang bèk leupah beujeumeut bak peubuet salah, teutapi leupah beu-e bak peubuet nyang gèt. Nyan peursi lagèe ureuëng bak mutang leupah jeumeut, bak bayeue leupah beu-e. Teumutang nyan leupah macam cara geuuseuha beu utang. Tapi watèe bayeue, beuh, meunan lah tanyoe mutang dosa ngon Allah. Inoe jeuet tapeugah hana peunteng, teutapi dudoe nyang paleng peunteng lam donya nyoe amphon dosa. Meupakon hana galak keu amphon dosa, hana galak keupada keubaikan, tanda até ka kreueh. Nyoe para sahabat, para sahabat nyoe watèe geujak lam teue prang, watèe meureumpok musoh, geukalon musoh ka siap-siap ngon seunjata. Kadang-kadang timoh rasa kuatir. Tapi watèe neukeumbandu lé Rasulullah neupakèk ayat, "Sari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard." Cepat mengejar keampunan Tuhanmu. Cepat berlari ke syurga. Artinya, lawan musoh, beuprang lam musoh, tamong lam keulompok musoh untuk beuprang. Gadôh yö watèe geubayang syurga, bak geupeuleumah syurga, beubagah jak u syurga. Tuwoe keu tusut nyawöng jih. Tuwoe keu aneuk, tuwoe keu keuluwarga. Watèe geubayang amphon dosa, Apapun dilakukan, asai dosa ampun. Karena bahaya that nyang hana ampun dosa. Dosa dan saboh seumayang mantong tinggai 60 thon. Meunyoe taeu akibat dosa-dosa dum nyoe, dosa nyoe, nyoe seksa jih, dosa jih, jih seksa jih, leupah ngeri. Sehingga watée geupeugah balasan siksaan dosa-dosa, hana dosa nyang ubit, raya mandum-mandum. Watée geusiksaan jih. Cuma geubandeng sagai nyang leubeh raya lom geukheun dosa ubit. Maka hawa keu ampôn dosa nyoe beubrat. Sabab pakon ureuëng tamalon neuraka, dosa hana ampôn. Pakon ureuëng hana tamong syeuruga, karena dosa hana ampôn. Nah, dosa gara-gara dosa masuk neuraka, gara-gara dosa hana tamong syeuruga. Dosa teuh, dosa nyang hana mendapat keampunan. Cuman cara bayeue dosa nyan na ngon taubat, na ngon istighfar, na ngon buet keubaikan laén. Watée hana cara taubat, nyan payah peubuet keubaikan beuleu untuk mangat na ngon bayeue dosa jih. Tanyoe meuseujih ureuëng upat goe. Hana taturi piléh ureuëng nyan, hana tatupat, lakée meuáh, tatupat dan ureuëng nyan. Nyan kiban keuneuk glah dosa dia. Hana glah. Meunyoe geuh peumeuáh lé po. Man kiban cara? Si trok uroe akhirat dosa nyan mantong, trok uroe akhirat mantong dosa nyan. Man kiban cara mangat glah dari dosa nyan, beuseulamat dari neuraka? Payah peubuet keubaikan beuleu untuk bayeue jok keu ureuëng nyang taubat dan beuna tinggai keudroe. Man kon payah beuleu keubaikan nyan. Maka geupeugah teuk, "Atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Ikuti kejahatan dengan kebaikan yang bisa menghapus kejahatan, dosa-dosa. Maka harus jok sikap. Kalau merasa sudah bersalah, cepat-cepat peubuet kebaikan laén supaya mangat na ngon bayeue. Bék lalo tamah-tamah salah. Bék gadoh takalon-kalon ureuëng laén peubuet salah, maka geutanyoe tatamah peubuet laju. Ladôm na ureuëng, hai nyan, bék peubuet nyan dosa, bék gadoh neukheun-kheun keu gob. Langsong geupeuleumah, i teungku jih leubeh bak droe cit. Na geubeuet, tapi geukheun keu gob. Gadoh na alasan-alasan nyan. Kadang ureuëng jih lheueh meudosa na ngon geubayeue, i tanyoe kon mutang hana bayeue-bayeue. Tidak gob mutang, mutang tanyoe, mutang gob bayeue, mutang tanyoe tan bayeue-bayeue. Bak saban-saban droe, keuneuk jeuet saban-saban droe na. Hai ureuëng kaya mutang, adak buleue hana masalah hai. Na ngon geubayeue. Tapi meunyoe geutanyoe hana ngon tabayeue, adak beuni pih han glah-glah. Jadi, hana meusaban-saban that. Nyan berbahaya untuk diri sendiri. Lagée nyan. Mai cocok bak tanyoe. Cocok meunan? Ha, kira-kira tanyoe nyang le-le dosa, nyan beujeuet peubuet keubaikan. Bukan, bukan sira-sira taéh hanjeuet na meuratieb keudroe teuh. Sira-sira taéh taistighfar keudroe teuh. Oh, dan beutôi-beutôi. Ha, kon susah, habéh beutôi-beutôi, susah-susah droe, meuratieb-ratieb keudroe, beudak-beudak keudroe. Hék beutôi, susah-susah droe. Nyang keulhèe, untuk tanyoe seulamat dunia dan akhirat, khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Berakhlaklah kamu dengan manusia Dengan akhlak yang bagus. Nyan ibadat paling le pahala. Ibadat meunyoe talakukan akhlak bagus nyan karena Allah, ikhlas karena Allah, nyan leupah jai pahala. Kiban rumusan akhlak dengan manusia dengan akhlak yang bagus? Kiban cara jih? Ha. Cara jih, geutanyoe selalu menyenangkan orang lain dan mengorbankan diri sendiri demi untuk menyenangkan orang lain. Selama hana bertentangan dengan aturan syariat. Buet tanyoe lam dunia nyoe peuseunang-seunang gob dah. Nyan keuh akhlak nyang gét. Theun beuban droe peuphui gob, theun susah droe peuseunang gob, theun sakét droe peumangat gob. Ék meunan? Ha. Tapi dia, ha, itu. Ka ritak-ritak tanyoe nyan. Nyang keuh nyan na bahasa geujak item gét-gét tu. Asai ka tapakat peubuet gét nyan keuh tantang tanyoe. Ya, bahasa takadeueng katanya. Seandai jih masa sahabat jameun lagée akai geutanyoe sahabat hana gét gurée nyan. Teupeugah Nabi, "Hai beu, ka ikot lôn, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ikot lagée Nabi. Peue tajaweueb tanyoe? Jih Nabi. Nyoe tanyoe. Ka meunan tajaweueb. Pane mungken tanyoe lagée Nabi. Langsong takaleueng laju, leupah meuteue akai lé. Alah sahabat hana meunan. Geutanyoe geuikot Nabi, teutapi hana beumusti saban ngon Nabi. Ubé keusanggupan droe teuh. Maka neupeugah lam agama, neupeugah lé Nabi, "Ma amartukum minhu fa'tu. Ma amartukum fa'tu minhu." Apa yang aku perintah, jalankan, lakukan. Mastata'tum, sebatas kamu sanggup. Taikot saboh alur seuarah deungon peue nyang neupeubuet lé Nabi, walaupun hana seusempurna lagée Nabi, walaupun hana seucepat lagée Nabi. Persis lagée tanyoe meunoe. Geutanyoe pakai itangen, goe pakai Honda. Ikheun lé ureueng ék Honda, ka ikot lôn kheun. Nyan bèk takheun, pajan ék ikot kah, kah ka teuka kah, lôn tinggai likot. Nyan makna jih peue, ho nyang lôn jak ka ikot kah, walaupun kah kadang-kadang laju-laju. Tapi seujalan makna jih, seuarah, seubatas keusanggupan. Peue nyang sanggup? Allah hana neupeurintah tanyoe nyang hana sanggup. Meunan cit gét akhlak ngon manusia. Tanyoe peuseunang-seunang gob keudroe, peuphui-phui gob keudroe, peuphui ureueng laén. Kiban peuphui ureueng laén? Hana tapaksa ureueng laén beulagée ngon geutanyoe, tapi tapaksa droe teuh beulagée ngon gob. Kiban nyang seunang ureueng laén nyang keuh meunan teuh. Kon kiban nyang seunang droe teuh beumeunan ureueng laén. Ureueng laén soe galak ih tabri keu jih ngon ibi keu geutanyoe. Galak tabri keu jih kan? Nyang keuh buet nyoe bi-bi keu jih mantong. Ureueng laén soe galak tapujoe jih ngon tayue pujoe tanyoe. Soe galak? Galak tapujoe jih, geupujoe-pujoe jih kan? Pokok jih keu lagée nyan. Ha, droeneuh meuseujih nyoe meunoe, i rumoh droeneuh ureueng inong, i rumoh keunan suami nyoe. Nah. Nah, nah. Ka jih nyang na, na lé. Nyan droe kiban lakoe nyoe. Peue neupeurintah lakoe lagée seunang droe, peue neupeurintah droe lagée seunang lakoe. Até cubi su kiban. Ilôn ka nyang teunang tahu. Nyan tanda peurumoh gét. Lakoe gét kiban, lagèe seunang peurumoh. Tapi selama hana menentang ngon aturan agama. Meunyoe ka menentang, hanjeuet seunang, tapi ka menentang ngon aturan agama, nyan hanjeuet beuturot. Selama hana menentang ngon aturan agama, seunang ju. Nyan meunyoe lagèe nyan mandua, na damé rumoh. Kheun peurumoh, ilôn lagèe seunang lakoe. Keu lakoe, ilôn lagèe seunang peurumoh. Meukiban seunang droe, seunang droe, seunang droe. Keuneuk lheueh buet peue? Meusidroe hana beubah. Meunyoe na bagi-bagi breueh meulasah, atau bagi-bagi péng, na ureueng gét akhlak. Ha. Nyoe padum sapo tabagi? Tanyong ureueng jih. Ilôn kiban nyang seunang droe. Seunang droe kiban, beuleu ilôn. Nyang keuh nyang seunang lôn, beuleu keudroe laju. Mai ureueng laén pih gét akhlak, gét nyang jaweueb. Ilôn ka keuh leubeh gét beuleu keudroe. Ureueng nyoe beuleu keu ureueng jéh, ureueng jéh beuleu keu ureueng jéh. Na kan? Na man meulasah? Hana. Kiban hana man nyan, nyan nyang ka susah teuh. Hana meudawa, cok keu ureueng laén mandum pih jeuet. Ureueng jéh pih cok keu nyoe pih jeuet, dumpeue jeuet. Na karu? Hana kan? Tetapi meunyoe paksa keuheundak, egois keuh. Lagèe droe teuh. Nyan hina nyang karu. Nyan jangankan talo, siri hanjeuet. Nyo kan? Nyang keuh gét akhlak, nyang keuh gét akhlak, ya. Nyan na rugoe teuh meunan? Hana rugoe. Meunyoe kareuna Allah, leupah jai pahala. Pahala akhlak nyan leupah jai. Ci, tiga guna. Ci tes. Ladôm ka teumiki, nyang keuh nyoe droe u, tapi nyang keuh ka mangat that nyan. Tanyoe buat, oh iya, dikeu mangat gob kan? Nyo kan? Nyang keuh tanda hana akhlak. Ureueng hana iya keu mangat gob, nyang tanda hana akhlak. Hanjeuet takai teunang ureueng laén. Oh iya, keu teunang ureueng laén. Juga di dalam pergaulan, tanyoe hana pernah menyakiti gob. Itulah khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Nyan gambaran jih. Man meunyoe peureulèe tatu'oh beudetil, nyan tabeuet kitab tasawuf. Beubrat lom beudetil, beubrat lom tabeuet ileumèe tasawuf. Tapi sikureueng-kureueng jih glah ileumèe peureulèe. Ureueng kuat mupat, nyan peue menyenangkan ureueng laén, peue menyakiti ureueng laén. Nyan tanda hana gét akhlak. Berarti hana khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Dan uroe nyoe umum jih. Ha, umum bala. Manusia hilang akhlak biasa lewat ghibah, lewat namimah. Lheueh nyan nyang le that jeuet keu asoe neuraka gara-gara dosa lidah nyan. Pakon nyan akai ka idong lé. Maka seubeuna jih nyang peureulèe teuga tapeuubah nyan keuh ata nyan. Dak ureueng seumeubeuet-seumeubeuet nyan payah beuleu peugah ata nyan. Supaya budaya mupat nyan beugadôh. Ha, han gadôh. Pun hati-hati, han gadôh. Man tak nama neraka ni gara-gara ya? Maka malam nyoe lôn peugah beu teuntang ileumèe nyang berkaitan ngon mupat dan namimah. Ni ngon dah? Lôn peugah bagah-bagah, hana panyang-panyang that. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe lôn kheun ju bagah. Ileumèe teuntang mupat. Untuk geutanyoe mangat tapeujiôh mupat, supaya mangat gampang bèk rôh tamupat, beuna ileumèe teuntang Mupat. Neupeugah di inoe, wa ammal asbab. Wa ammal asbab al-ba'isa 'alal ghibah, faminha ma yakhtassul 'ammah, wa minha ma yakhtassu bi ahli din, wal khassah minal ulama. Sabab mupat nyoe na dua boh model, dua boh macam. Na upat nyang dilakukan lé ureuëng awam, ureuëng biasa, dan na upat nyang dilakukan lé ureuëng nyang na iéleumé. Ha, na dua macam upat. Ha. Ureuëng na iéleumé geumupat, sebab jih berbeda dengan sebab mupat ureuëng hana iéleumé. Beugah teuk, upat nyang umum ureuëng, sebab-sebab ureuëng umum mupat, ureuëng awam mupat. Sebab jih peurtama beungéh, marah. Di tanyoe beungéh dikeue sidroe-droe ureuëng nyan teudorong untuk roh tamupat. Nyang meunan meunurot peungalaman? Peungalaman nyang kana? Ha, pasti nyoe. Hai beungéh teuh nyan ri taupat. Ubena rahsia tabuka. Nyang hana tapeuna. Nyang ragu tapeuyakin. Nyang keudua, hiqdu, dendam. Na dendam di ureuëng. Ha, na pernah itakiti tanyoe. Walaupun ka treb, tapi na dendam. Nyan dendam nyoe mendorong untuk mupat. Oleh nyan dengki. Pakon mupat, padahai hana sapeue pih urusan ngon nyan. Ureuëng nyoe hantom ilée ureuëng jih, ureuëng jih hantom ilée ureuëng nyoe. Malah geuh dua geuh. Ngon dua geuh. Tetapi tetap ureuëng geumupat di meulikot. Pakon? Karena hati pendengki. Lheueh nyan, na mupat kon dengki, kon sapeue pih. Muwafaqatur rufaqa fil hazli wal la'bi. Pertama, ingin sepakat bah, muwafaqah. Ha, ingin tanyoe tanampak setuju atau kompak ngon-ngon bak mayang-mayang. Ha, biasa dia watée peugah brok gob keu na sira mayang-mayang. Ha, maka bak pakat mayang-mayang, ngon mayang nyan peugah haba khém. Haba khém nyan peugah keukurangan ureuëng laén. Hai biasa tapeugah keukurangan ureuëng laén kan, khém nyan, bak khém nyan hana peureulée buka keukurangan. Na keujadian jih itôh bék ipeuteupue gob. Mangat ikhém ureuëng tabuka teuh. Taceurita. Na salah ipeugah haba, taceurita, itanyoe bak gob keu khém. Alah, peue salah nyan biasa, nyoe peungalaman, keunan peungalaman. Peugah keukurangan ureuëng laén nyang lucu, lucu tapi nyan keukurangan ureuëng laén. Lheueh nyan lom istihanah, ingin menghinakan orang lain, membuat orang lain jadi hina. Ha, mupat nyan untuk peuhina gob. Ha. Lheueh nyan tasannu'. Ha, mupat nyan untuk penampilan. Peue tasannu'? Keuneuk peugah keukurangan gob, geulantoe peugah, "Lôn han saban ngon jih." Tanyoe hayeue han saban ngon jih. Jadi, mupat nyan untuk peurayeuk droe, peuhebat droe, untuk pencitraan. Nyan sebab-sebab mupat. Atau tujuan jih, ha, untuk peuglah droe, taupat teugoe. Maksud meunoe, na ureuëng peubuet salah. Ipeubuet keusalahan. Dudoe na ureuëng laén pike peue na roh geutanyoe, atau geutanyoe peubuet. Untuk tapeuglah droe, tapeuleumah si jéh nyang peubuet nyoe meunoe, peubuet meudeh, peubuet si jéh. Tujuan keu peuglah droe bèk tudoh tanyoe. Nyoe pat cit. Bak peuglah droe, peugah salah gob. Atau kon meunan. Taupat gob supaya bèk awai diupat geutanyoe. Tajak bak ureueng, tapeugah ju brok jih supaya tapeugah brok geutanyoe bèk geupatéh lé. Nyan macam-macam sebab. Ha. Nyan umum lah. Cuman ureueng-ureueng nyang gèt-gèt nyang na ileumèe, ya. Nyoe nyang halôh that upat. Berangkat dari sesuatu kebaikan. Di saat geukalon ureueng laén peubuet keusalahan, geupeubuet dosa dan keusalahan, karena geuhnyan benci kepada dosa, beungéh geuh karena nyan dosa ngon Allah. Memang beutôi-beutôi beungéh karena Allah. Beungéh karena Allah nyan gèt. Teutapi meunyoe salah-salah, igiréng keu upat eunteuk dudoe. Phon beungéh karena Allah, dari beungéh karena Allah, roh meuupat. Ha. Sehingga geupeugah teuntang keuburukan ureueng laén, karena hana geu-eu dosa, hana geu-eu maksiet, dudoe meugeupeugah teuk teuntang ureueng nyang peubuet maksiet. Nyan dosa. Hanjeuet tawujudkan, arti jih taekspresi beungéh tanyoe karena Allah dengan cara-cara yang salah. Nah, kon beurarti watèe tanyoe beungéh keu ureueng peubuet keusalahan, jeuet meuupat. Meuupat teutap dosa. Maka Nabi, watèe na neudeungoe trok neuteupeue sahabat geupeubuet keusalahan, hantom peureunah neutembak pribadi. Pakon si pulan jih ka jipeubuet salah, nyan hana geupeugah. Kiban cit, sidroe ureueng peubuet salah, peue neukheun lé Nabi, pakon kawöm nyoe jipeubuet salah ngon Allah? Kawöm geukheun. Sabab meunyoe ka tembak pribadi, nyan ka menjatuhkan seseorang. Nyan bah. Atau meuupat nyan karena aneh. Karena aneh, hai mungkin tajok. Tinggai peugah sayang jih. Ubak sampai lagèe nyan jipeubuet salah. Ya, susah geuh mikir aneh, tetapi bak aneh-aneh nyan ka meuupat hana tajak. Ha, nyan keu ureueng nyang gèt-gèt, ureueng khusos kan. Ha. Atau cit meunoe, roh geumeuupat karena sayang geuh. Sayang. Sehingga tameuupat pun, bahasa pun sayang. Tak sayang. Pakon dia lagèe nyan jih. Keupeue jak peubuet nyan pakon na jih. Saboh geuklik lom rôh ie mata. Sira geurôh ie mata, peugah brok gob. Batak rôh baju, that-that, tapi ka abéh teubuka rahsia gob. Nyan sayang-sayang, tapi salah cara sayang. Meudi geuiem droe geuh hana teubuka rahsia gob. Bak klik-klik geuh nyan tinggai geusayang geuh ka habéh bocor rahsia. Deuh pakai geuklik lé buka tu. Nyang hinan salah. Kan man keuh haloh pada. Ha. Nyoe ngon ileumèe baru tateupeue nyan salah. Karena pakon? Isa lé syaitan. Kok gèt tanyoe beungèh keu ureueng peubuet dosa. Cukôp gèt tanyoe beungèh ureueng peubuet mungkar. Paih gèt tanyoe, paih hayeue tanyoe sehingga beungèh. Watèe beungèh nyan, tanpa terasa sudah melakukan yang haram. Haloh ata nyan. Meunyoe hana ileumèe, ata buet brok tapike gèt. Baru jeuet peugah buet brok gob, meunyoe apabila berhadapan ngon hakim nyang hana cara laén untuk tabuktikan kesalahan sidroe ureueng untuk mendapat keadilan. Ha. Atau untuk tatanyong huköm. Ada huköm nyang hana tapeujeulaih, hana tapeugah huköm lé mufti. Nyan teuk na hal-hal nyang jeuet mupat. Ha. Atau untuk talawan keumungkaran. Ka jipeubuet mungkar, meunyoe hana tapeugah keumungkaran, hana meusoe-soe peubuet, nyan teuk hana tacok tindakan untuk cegah keumungkaran nyan. Na hal jeuet mupat dalam rangka untuk cegah keumungkaran. Ha. Atau mupat, na ureuëng peureulée tapeuturi, meuhajat tapeuturi, tapi han geuturi meunyoe kon mupat. Tapi na tujuan keu gét, lagée tanyong lé ureuëng kan. Itanyong bak itanyong soe lagée nyan, kiban lagée nyan. Nyan salah-salah ureuëng mupat nyan. Toh ilée geuh nyan, hana kuturi, na lagoe nyang itam-itam kleuet ureuëng. Tanyoe bak tapeuturi, ka mupat. Jadi nyoe peuturi ureuëng, nyan hanjeuet peugah nyang brok-brok geuh nyan cara peuturi. Payah peugah nyang gét-gét ilée. Meusi geuh nyan pu capiet nyan bék peugah na goe nyang capiet jih, nyan hanjeuet meunan. Hana katuri, ka hai geuh nyang capiet, bék meunan, mita cara laén ilée. Bék peugah-peugah capiet. Oh, meunyoe biet-biet na hana geuturi, ka keuh hana hai keudeh. Keucuali na peunteng, memang meuhajat untuk turi. Secara pandangan agama, nyan barô jeuet. Meuhan peugah gét-gét. Ha. Jadi, tapeugah teuh nyang gét-gét nyan. Meukeun ngon na ureuëng capiet, kadang rot badan geuh, gét bacut meukeun jih. Na goe nyang sehat-sehat badan jih. Bék peugah-peugah meudeh. Mupat nyan. Jadi peugah na goe, dia geuma bagah biasa na goe nyang juling jih. Nyang ka mupat nyan. Langsung geuturi gob lagée nyan, hanjeuet trok bak keunan geujaga agama. Bak jaga peurasaan ureuëng laén. Jadi lidah nyan tanpa tasadari dosa siat dia. Ma pakriban cara? Ya. Kiban cara bék roh tamupat. Nyan toh cara. Cara jih geupeugah. Ya, sabab nyan mupat nyan peunyakét. Nyang ureuëng kuat mupat nyan tanah hana sehat. Ha, sakét. Sakét jiwa, até peunyakét. Cara mupat, cara peuubat jih, fahuwa an ta'lama annaka muta'arridun li sukhtillahi ta'ala bi ghibati akhikal muslim wa muhbitun li hasanatika bi naqliha ila sahaifi man istaqta'ta. Pertama, tanyoe beutayakin bahwa setiap tamupat, geutanyoe ka tamita beungéh Allah, beungéh Allah keu tanyoe. Na galak teuh Allah beungéh keu geutanyoe? Ha, meunyoe mupat nyan, tanyoe ka tajak mita beungéh Allah. Tamita-mita beungéh Allah keu tanyoe. Nyang keudua, menghapuskan amal teuh. Amalan keubaikan geutanyoe nyang na lam buku keubaikan geutanyoe geupinah lam buku gob. Sehingga ureuëng keunong upat sehingga tahe geuh, "Ilôn hana kuseumayang duha, nyang pakon kana pala." Até parék-parék that rupa jih ureuëng seumayang duha geuupat gob. Akeuh trok keudeh seumayang duha, ka rhot keudeh. Pane seumayang duha, kan pane puasa sunat, mantong puasa. Rupa jih ureuëng puasa sunat geuupat geuh. Ha, cuman tanyoe bék cit tayue-yue upat droe bagoe. Ketika teupeue meupinah pahala teupeugah, "Hai, peunoh upat saleuem." Hanjeuet cit dosa teuh. Cuman meunyoe ka geuupat, tayue hana, na hana galak, tapi meunan, teutap geuupat. Nyan alhamdulillah, na seunang keuneuk upat. Watée tapike meunan, na bahagia tanyoe watée upat lé gob. Bahagia kan? Bahagia tu tadi. Geujeuet na ureuëng peugah, "Ilôn meunyoe bak kuupat gob, gob kuupat ma ku mantong." Pakon, meutamong syeuruga, tamong syeuruga ma ku. Nyoe kan. Droe tatamong nuraka, tapi tamong syeuruga gob. Makin tabeungéh, makin tatamong syeuruga jih. Kan salah cara. Nah. Biasa dia teudapat keu ureueng hamé taeu. Makin hamé taeu, makin tatanggong dosa jih. Makin hamé taeu, makin tacok pahala tanyoe tajok u jih. Ha, maka nyan beutinga bahwa di saat tanyoe ka tamupat, nyan hana tateupeue peue mantong keubaikan nyang ka hana lé nyang ka lheueh tabuet, nyang ka lheueh teugoe. Nyan tateupeue singoh uroe akhirat akan takalon peue-peue mantong. Nyoe kamupat watée beungoh nyoe amalan nyoe ka rhot keu si jih. Ya, kamupat teuh cok uroe amalan jih ka rhot keu si jih. Singoh musoh teuh, oh, han sép amalan keubaikan, tanggong dosa ureueng jih keudeh. Nyan ban. Cuma kiban cara taubat mupat. Ha. Cara taubat untuk mupat, pertama, beuna ileumé teuntang upat. Ileumé. Upat-upat nyang meudosa beuna ileumé. Nyang keudua, harus sesali. Beumeunyeusal ateueh peue nyang ka lheueh talakukan beureukat. Untuk mengampun dosa. Óh lheueh nyan, tajanji han taulang-ulang lé. Kiban na pakat lé bék mupat lé, sampai maté teuh bék tamupat. Pakat? Na pakat lé wayang? Nyan sampai keudroe-droe meujaga-jaga, siat nyan malam nyan pakat lé nyang kalon magoe. Watée hawa teuh bék. Hanyoe watée teungoh hana hawa teuh kon ék takheun nyoe. Watée beurigén keu leupah hawa taupat. Watée beurigén teuh keu leupah hawa tamupat, nyan keuh watée hawa nyan peutheun. Nyoe peureulée, meunyoe ngon abah peureulée cok plah-plah siban peuduek. Ha. Nyan, peureulée peuduek. Bék bumèt-mèt jih. Abu Bakar mantong aneuk batée geusak labah geubèk lôn geumupat, bèk lôn beuhang kon. Mungkin watée nyan hana plah siban, nyoe nyoe mangat hana payah aneuk batée hana plah siban. Plah siban rayeuk keunan. Peuduek juga peubai na. Bèk mupat. Jaga. Nyan rugoe tabeuet malam nyoe, nyoe singoh kamoe bah akai. Lheueh nyan nyang keudua saboh teuk. Namimah. Nyan bèk cit. Namimah mè-mè haba. Share keu inoe, share. Na share ngon HP, na share ngon lidah. Ha, jameun seulama nyoe ka istilah share ngon HP. Ha, yaitu meunoe jak distribusi berita na, mè-mè haba, tetapi merusak suasana. Kon haba göt, kon Nabi leumé keu gob, tapi cerita ureueng nyoe tamè bak cerita ureueng jih, sehingga ka mupake, ka gadôh keuharmonisan gob, ka putôh hubungan silaturahmi ureueng laén, beureukat jimeusetia ureueng nyan gara-gara haba tamè-mè lé geutanyoe, ka hana lé seutia ai. Ha, nyan namimah. Namimah nyan, nyan huköm jih hareuem. Lewat Quran pih, na dali lam Quran, dali hadis dan ijma ulama dan umat bahwa namimah nyan hareuem. Mè-mè haba. Maka, meunyoe geutanyoe jeuet keu wartawan, kok ya teuh, ban mè-mè beurita, kadang rhot keu namimah tu. Keu nyang gét-gét, ya. Gara-gara beurita geutanyoe habéh mupake gob tu. Nyan namimah. Beuna ileumé, bèk ru. Boh dibenci lé ureueng po haba, boh dibenci lé ureueng deungoe, atawa dibenci lé ureueng laén. Ha. Tamè si pulihin ipeugah haba meunoe-meunoe keu kah. Nyan ureueng jih hana seunang, tamè haba jih tajok, tapeugah bak gob. Atawa ureueng deungoe pih hana galak cit tadeungoe. Ka susah, ka hana teungoh gara-gara deungoe haba nyan. Ha, nyan namimah tu. Nyoe basa Aceh, lalat merah. Nyan dosa. Ka. Kiban cara taubat dari jih? Ha, taubat dari upat. Meunyoe upat taubat bunoe payah lakée meu'ah bak po. Nyang tuwoe tapeugah. Saboh teuk payah lakée meu'ah bak po. Meunyoe namimah, taubat jih beuna ileumé teuntang namimah, mangat tatu'oh. Nyang keudua harôh tasesali, óh lheueh nyan han lé tapeubuet, tahentikan, lheueh nyan bercita-cita tidak akan mengulangi. Nyan cara taubat jih, supaya mangat gadôh dosa namimah. Ha. Cuman meunoe geupeugah, tanyoe nyoe biasa jeuet keu ureuëng teurimong beurita nyang imé gob. Beurita nyan itamong lam kategori namimah. Nyan na keuwajiban ateueh geutanyoe. Meunyoe salah dosa teuh. Ha, di saat tanyoe tateumé beurita-beurita nyang trok bak geutanyoe, boh hana menyenangkan ureuëng laén, boh hana menyenangkan geutanyoe, nyan na nam peukara wajéb talakukan. Tadeungoe dah? Beutôi. Tanyoe tadeungoe beurita, teudeungoe. Hai mé cerita-cerita dalam kategori namimah. Nyang geutanyoe wajéb talakukan nam peukara. Meuhan dosa. Siap lakukan nam peukara nyan? Siap? Breh that goe. Nyang bék bunoe latih, tadeungoe ilée. Taeu ilée. Bék, harôh siap yue. Nah, nyan etika tanyoe untuk menghadapi namimah. Etika lam agama, aturan Islam. Peugah tu, "Wa amma ma yajibu ala man nuqilat ilaihi namimah, fahuwa sittatu umurin." Wajéb di ateueh ureuëng nyang dimé beurita bak geuhnyan, beurita nyang meurusak suasana, nyan wajéb bak geuhnyan nam boh, nam peukara. Pertama, alla yusaddiqahu. Jangan akui kebenarannya. Bék peubeutôi. Peusalah, hana peupatéh. Hanjeuet tapatéh. Bék patéh. Nanti lagi, hai kadang nyoe, ada kadang nyoe pi bék patéh. Ha, hanjeuet patéh, dosa meunyoe tapatéh. Iya sih. Pokok jih hanjeuet patéh, meunyoe patéh dosa. Taeu si amé-amé haba hai jih. Gara-gara haba nyoe ka hamé taeu gob, ka susah gob, ka rusak suasana. Nyan wajéb pertama hanjeuet patéh. La yusaddiqu. Nyang keudua, wa yanhahu, larang. Neuiem keudeh bék neupeugah nyan bak lôn. Bék neupeugah lé, neupeugah neuiem keudeh lôn bék neupeugah bak lôn. Dayuh iem. Siap meunan singoh. Neuiem keudeh. Bék peugah-peugah ilôn hai boy, iem mangat dari deungoe. Bék. Iem keudeh. Yue iem lah. Nyan nyang keudua, aturan nyang keudua. Nyang keulhèe, ayyubghidahu fillah. Beubeungèh teuh keu ureueng nyan. Keu buet gobnyan nyan beubeungèh, beungèh kareuna Allah. Pakon beungèh kareuna Allah? Kareuna nyan ureueng nyan neubeungèh lé Allah. Neubeungèh lé Allah. Kareuna ureueng mé namimah nyan neubeunci lé Allah, maka geupeurintah tanyoe juga harôh tabeunci peue nyang neubeunci lé Allah. Meuhan dosa. Padub ka? Lhèe. Nyan beugöt afai. Kareuna wajiban tanyoe udép silam deungoe-deungoe beurita nyan. Ulôn lam meunan tanyoe pakai media nyan. Meuhan dosa tanpa tasadari. Meunyoe beurita ka tapunyoi beurita, hoak-hoak ka tapunyoi lé tanyoe dosa teuh. Nyan namimah tu. Nyang keulhèe, wa alla yanumma alaihi, Lheueh nyan bék tameuneumah até jih. Até jih bék tasambong lé geutanyoe. Peue jih ka imé beurita bak geutanyoe. Ya peugah tijih-tijih meunoe-meunoe peugah keu kah. Nyoe peugah bak kah. Óh lheueh nyan, tacok geutanyoe, tapeugah lam keudeh ureueng laén. Nyan hanjeuet, tasambong. Tasambong share keunan. Lé peugah-peugah keu gob, kai cek, kai kirém keu geutanyoe, nyan namimah. Watée lé kirém geutanyoe, ata dalam kategori namimah, takirém keu gob lom, nyan dosa lom geutanyoe. Nah, tasambong kirém. Maka tulông tanyoe nyoe uroe nyoe di dalam udeb lam teknologi komunikasi nyoe, meunyoe hana iéleumé pajai dosa teuh. Singoh meunyeusal uroe akhirat. Masalah keutik-keutik nyan meurangkasoe jeuet, tapi iéleumé agama teuntang mempergunakannya nyan harus na. Meuhan dosa upat, dosa deungoe upat, dosa baca upat, dosa namimah. Keupeue meuhana iéleumé? Hana tateupeue. Padit karah? Keupeuet, nyang keulimong, wa alla yatajassasu anil manqulat. Óh lheueh nyan bék tajak pareksa. Teupeugah kudeungoe peugah si jih. Si jih meunoe, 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 meunoe. Dudoe tajak pareksa, tajak korek. Nyan bék. Taseutôt nah, tapeuseutôt. Tapeuseutôt ceurita, peue ceurita nyan jak peuseutôt. La yatajassasu, hanjeuet. Nah. Nyoe kudeungoe beurita si jih teungoh ipeubuet meunoe-meunoe jih. Nyan nyoe teungoh ipeulaku jih. Nah, soe peugah, na ureueng peugah, peutrok bak nyoe. Dudoe nyoe tajasus, jak pareksa. Hanjeuet pareksa. Peue tapareksa man keuburukan gob. Nyang keunam, wala yusi'uzzan, wala yusi'azzan. Óh lheueh nyan di saat gob imé beurita, nyan tanyoe bék brok sangka keu gob. Hai biasa beurita namimah nyan keu beurita peuleumah, peugah keukurangan gob. Mé-mé haba peutrok-peutrok haba, peutrok-peutrok ceurita-ceurita nyoe mé keudeh ideh sambong keudeh. Biasa teuntang keukurangan ureueng laén. Watée beuceurita teuntang keukurangan ureueng laén, mubrok di tanyoe peunilaian keu gob nyan bék. Dosa tanyoe brok zan. Keuneulheueh buet tanyoe meunyoe talakukan, meunyoe brok zan beudosa, tajak lueng beudosa. Nyang keudua, hana beungéh dikeue ureueng nyan, lai peubuet nyan pih beudosa. Óh lheueh nyan lom, peue tapatéh pih beudosa, hana tatham pih beudosa. Kok jai dosa teuka, ya? Peue geutham ilée deungoe teuh. Watée ka rhoh, payah nam peukara, payah tabeursikap. Saboh hana tapeubuet, saboh dosa. Manam hana talakukan, manam dosa. Bah. Nyan nyang peugah keu hirop, hai, ku nyang meunan. Hanjeuet hai. Harôh ék. Nyan na teuingat nam boh kan? Phon peue? Bék patéh. Ha, karena geupeugah, ureueng nyang mé beurita gob bak geutanyoe, nyan akan imé beurita geutanyoe bak gob. "Man yanqulu ilaika yunqalu minka." Dok, "Man naqala ilaika nuqila minka." Siapa yang membawa berita padamu, dia akan membawa beritamu kepada yang lain. Nyan buet jih geuh nyan. Meunyoe ata hana-hana ipeugah bak geutanyoe, ata hana-hana bak geutanyoe akan ipeugah bak gob. Óh lheueh nyan larang. Tham. Bék tatanyong tu, dah guna peugah nyoe sambung lom. Bék meunan. Kiban si bék na peugah bak lôn, na peugah bak laén. Ha. Nyang ban nyan nyang keudua. Nyang keulhèe peue bunoe? Taulang sigoe teuk. Nyang keulhèe beubeungèh geuhnyan karena Allah, karena geuhnyan ureueng nyang namimah nyan ureueng neubeungèh lé Allah. Nyang keupeuet, ha, bék tasambong namimah lé tanyoe. Nyang keulima, ha, nyang keulima peue? Bék jak paré, bék jak luwong. Lheueh nyan bék buruk sangka. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab, ilaina wal ma'ab. Ya. Oh, ya. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Untuk selanjutnya kita buka sesi tanya jawab bagi teungku-teungku dan umi-umi yang ingin bertanya, kami persilakan. Nah, yang ingin bertanya? Na pertanyaan? Hana? Meunyo hana, lôn tuan baca saboh meudeh. Nyang pertama, ayah, kiban huköm ureuëng syik sibuk bak geumita ileumèe agama dan beribadah kepada Allah, sementara aneuk geuh hana geuajari ileumèe tentang tata cara beribadah? Nyan saboh, mohon jawaban dari ayah. Jawaban jih beuna mandua ju. Ileumèe agama pih tamita, taibadat pamita, keu aneuk pih tapeurunoe. Nyang bèk keudroe tamita, keu aneuk hana peurunoe. Meunyoe apabila nyang tamita keudroe teuh ileumèe wajéb, nyan peuna keudroe ilèe, lheueh nyan barô keu aneuk. Teutapi meunyoe tamita ileumèe nyang tamita nyan keu ata wajéb, fardu kifayah, nyan dahulukan peurunoe keu aneuk nyang fardu ain. Terima kasih, ya. Berikutnya, na yang ingin bertanya secara langsung, silakan. Na mic lain, mana mic? Cepat mic. Langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang ulôn tuan muliakan Ayah Rohani kamoe dari Jeunieb. Alhamdulillah, ka troh bak kamoe. Semoga Allah merahmati selalu. Dan bak geuchik lôn tuan muliakan, bak geuchik simpang, Teungku Imum, dan Teungku pimpinan pondok pesantren nyoe, dan seluruh yang ka berhadir di tempat yang mulia nyoe. Mohon penjelasan Ayah bacut, terlebih dahulu lakèe meu'ah, kadang deuh na tutur kata lôn nyang hana paih menurut Ayah. Sebagai ureuëng muslim, tanyoe wajéb taimani bahwa lôn nyoe peuneujeuet Allah dan segala buet nyang na bak lôn nyoe. Sehingga hana sah iman deuh meunyoe tapeugah lôn nyoe peuneujeuet Allah, tapi buet lôn peuneujeuet keu lôn. Ya. Pertanyaan lôn, adakah buet tanyoe nyoe nyang bersentuhan ngon Allah? Adakah buet tanyoe nyoe bersentuhan ngon Allah? Nah, yang kedua, sebagai masyarakat yang biasa, masyarakat awam, mungkin le that fenomena realita yang tanyoe kalon, tanyoe hadapi, tanyoe teurimong. Kadang-kadang na sebagian ureuëng nyang tahadapi diputuskan sesuatu menurut seleranya. Maksud jih meunoe, meunyoe bak ulèe geuh nyan si pulan nyan paih, nyan paih laju. Meunyoe bak ulèe geuh nyan si pulan nyan hana paih, nyan hana paih laju. Meunyoe tacèk peue nyang hana paih dan paih, hana umpan. Ya. Yang selanjut jih, kiban kiat-kiat tanyoe bermasyarakat nyoe, maksud jih bertetangga. Nyan, kiban kiat-kiat bertetangga yang baik, yang harmonis, dan peue ancaman bagi tetangga-tetangga yang dengan kelakuan hai'ah-hai'ahnya mengganggu ureuëng laén, meunan tapeugah. Mengenai upat tanyoe bacut. Berangkat dari hana ingin mupat tanyoe. Tapi tapeugah hai-hai bak sidroe ureueng, tapeugah, tapeugah, tapeugah sebagai bahan nasihat. Taboh contoh saboh, bèk lagèe si pulan jih. Neu hai ah, hai ah geuh. Nyan tapeugah nyoe kon keu ureueng nyan, keu hai ah nyan. Atau bak saboh-saboh teumpat nyan tapeugah sibuleuen, sibuleuen tapeugah keukurangan-keukurangan, hana teuseubut nan. Tapi na di antara nyoe, ngon nyoe beuikheun tu, ampôn nyan lagèe si pulan jih. Iboh nan laju. Nyan kiban. Yang terakhir, apa benar ayah sombong kepada orang sombong sedekah? Nyan mantong ayah. Leubeh dan kureueng lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kasih sidroe bagi banyak kali mangkong. Dan borong anak bu. Yang pertama ya, perbuatan manusia na bersentuhan dengan Allah. Pertama, watèe takheun bersentuhan, nyang istilah jih kan hana istilah bersentuhan fisik. Karena Allah hana bentuk fisik. Ha. Cuman nyang peureulèe tayakini di tanyoe, bahwa "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menciptakan kamu, Allah juga yang menciptakan perbuatan kamu. Nah, cuman perbuatan-perbuatan kamu yang menciptakan adalah Allah. Soe po buet, buet lôn, tapi buet lôn nyan peuneujeuet soe po? Ata Allah peujeuet. Lôn soe peujeuet? Allah. Buet lôn soe peujeuet? Allah. Tapi buet lôn. Ya. "Wa ma ta'malun," perbuatan kamu. Nyan watèe kheun perbuatan kamu, kon bermakna kamu yang menciptakan perbuatan. Saat Allah menciptakan perbuatan pada kamu, maka dikatakan itu perbuatan kamu, tetapi ciptaan Allah. Kamu ciptaan Allah, perbuatan kamu ciptaan Allah. Walaupun itu memang benar ciptaan Allah, tapi dikatakan itu perbuatan kamu. Karena nyan, maka sabab ureueng turi Allah, turi zat, sifat dan af'al. Turi af'al Allah, yaitu hana buet selain Allah. Nyan ban. Meunyoe taiktikeuet na buet selain Allah, nyan hana beutôi tauhid. Tanyoe tabuet droe, tacipta keudroe, tabuet nyan. Nyan hana beutôi tauhid. Nyan kheun hana turi Tuhan. Ureueng nyang turi rububiyah dan turi droe makhluk, taturi Tuhan, pasti han takheun tanyoe tapeubuet keudroe, sabab peugah ureueng dawa droe geuh pencipta buet, itu sama dengan geudawa droe geuh Tuhan, walaupun secara tidak langsung. Karena geudawa droe geuh pencipta jih. Nyang pencipta Allah, watèe tadawa droe teuh pencipta, berarti secara tidak langsung mendawa diri kita juga bagian dari Tuhan. Nah, peugah teuk, Qadariyah mendakwa rububiyah secara isyarah, ndak langsung. Meunyoe Fir'aun didakwa droe Tuhan, langsung, "Lôn Tuhan." Ha. Di nyan pula. Ureueng geuponis gob meunurot peurasaan droe. Ha. Maksud jih meunoe, gét nyan meunurot ukuran nafsu, kon ukuran pertimbangan agama. Lam arti meunoe, meunyoe tabenci le that peue daleh, meunyoe tagaséh salah pih beuna. Ya, nyan salah, itu ukuran perasaan nafsu. Ha, kiban cit nyang beutôi, benar dan salah tetap dengan ukuran pertimbangan agama. Kheun agama beutôi, beutôi, kheun agama salah, salah, walaupun han sesuai ngon heuet tanyoe. Ha. Jadi keudeh, memvonis baik dan tidak baik, benar atau salah, vonis jih kiban kheun kacamata agama. Kheun, kheun nafsu tanyoe. Meunyoe kheun nafsu tanyoe, ya hana cocok. Hana beutôi. Nyang cocok, beutôi mandum. Ha, nyan salah. Nyang kheun jahé, hana ileumèe. Oke, ileumèe. Ya? Bertetangga. Oh, cara bertetangga yang baik, mita ileumèe. Ileumèe tetangga. Karena lam agama na ileumèe jih, nyang keu ileumèe akhlak lam agama na ileumèe. Sebab setiap berakhlak mesti salah satu rukun akhlak ilmu. Tanpa ilmu hana mungkin tanyoe berakhlak. Karena hana teu'oh rumusan akhlak. Lam agama na hak suhbah, hak persahabatan, hak persaudaraan, hak kenalan, hak jiran. Nah, nyang macam-macam na hak, na hak dan kewajiban. Nyan na ileumèe mandum-mandum. Payah beuet lé. Kiban cara takelola jiran, tahadapi jiran, lagèe peugah teuh hak jiran. Beuet bak hak jiran. Mapa dia mungkin jeuet deungon jawaban? Nyan hana mungkin, meutabeuet pih habéh jeuet teuh. Ha, nyan beuet teuh khusus jih. Jawaban jih payah beuet tentang hak-hak tetangga. Kewajiban, hak tetangga nyoe na hak dan na kewajiban. Hukukul jiran, di lam bab jih. Teuma lagèe nyan cit, kiban cara tameuhadapi teuma, na hukukus suhbah. Ha. Persis lagèe ureueng dalam meukeuluwarga, watèe meukeuluwarga ka beurlaku hak dan kewajiban. Meunan cit watèe berteman lagèe nyan cit. Nyang keujih nyoe masa Rasulullah, ureueng watèe peugöt sadik atau teman atau ukhuwah, persaudaraan, nyan saban lagèe ureueng akad nikah. Nyoe tanyoe tameucara dua. Nyan makna meucara, kana siap melakukan kewajiban-kewajiban ukhuwah nyang lagèe lam agama. Geuh akad laju. Oh, nyoe tanyoe nyoe teman. Saban teuk na tingkatan jih. Pun kenalan. Na kenalan pih kon teman. Walaupun setiap teman kenalan, tapi setiap kenalan belum berarti kenalan, teman, suhbah. Na sadik. Nyang sadik ka beda lom watèe nyan. Kita bukan dia teman sih, tapi sadik. Ha, oleh nyan na ukhuwah. Tingkat yang paling tinggi khalil. Ha, nyan jareueng. Oleh nyan na jiran. Nyoe mandum-mandum atra nyoe hubungan antar sesama manusia ada aturan-aturan lam agama. Boh aturan nyan wajéb, boh aturan nyan sunat. Tapi na aturan lam agama. Maka saran jih, wajéb tanyoe meunyoe geutanyoe meujiran, nyan wajéb beuna ileumèe teuntang hukukul jiran. Pasti tanyoe na jiran kan? Hanjeuet hana ileumèe nyan. Boh inoe uroe nyoe na mandum ureueng na ileumèe teuntang jiran? Nah, pasti jaweueb meudrob hana habéh bunoe. Nyoe wajéb jak mita. Nggih bèk beuet-beuet. Meungon jeumot ileumèe, meungon hana jeumot. Meusyedara, meusyedara, ileumèe teuntang meusyedara, ukhuwah hana. Mandum nyang peureulèe ileumèe, dudoe watèe tateupeue lé tanyoe, rupa jih, le that ileumèe nyang teulupakan hana rôh tamita. Sehingga bak teumpat hinan tamita pahala, hinan teujadi macam dosa-dosa. Nah, dia pula. Oh, boh contoh keu gob. Ateueh nama peugah brôk gob boh lewat contoh, boh lewat kon contoh, nyan dosa bak até. Ha. Karena hanjeuet, jih dalam meunoe deh, nyang keu bahaya bak mita ileumèe. Watèe tamita ileumèe kan ta-eu droe deungon ta-eu gob. Wah, peugah ileumèe bi keu si jih lagèe jih. Wih, sijih lagèe jih, sijih nyang droe dan ka gèt ayah. Droe mending. Bèk jalan gob. Maka bahaya mita ileumèe untuk daya ukur brôk gob, kan? Beureukat hana ileumèe, dah geudoa peugah brôk gob. Lheueh na ileumèe, meudoa di peugah brôk gob. Sijih brôk, jih brôk, nyang keu rata peugah brôk, maka kali gak beuet. Jih beuet keudroe watèe lé. Kaya huköm gob jih. Kaya ponis-ponis ureueng laén. Dosa. Pulom teungoh beuet nyan lagèe sijih. Teungoh beuet ka tamupat, teungoh tamita pahala ka tatamah dosa. Ha, ka pasal upat. Jih peugah brôk gob.